Kalau batukmu bunyinya kayak anjing menggonggong, kamu nggak sendirian. Semua orang pernah batuk begitu. Yuk, kita obati bareng-bareng. Pertama, minum air hangat yang banyak. Air bisa bikin tenggorokanmu lebih nyaman. Coba minum teh pakai madu dan lemon, biar batuknya reda alami. Pakai pelembab udara, biar udaranya nggak kering. Dan jangan lupa istirahat yang cukup. Break time tonton 5. Kalau batuknya nggak sembuh-sembuh, langsung aja periksa ke dokter ya. Tetap sehat, dan semoga napasmu lega.